Komið þið sælir áhorfendur góður og velkomin með okkur á IATV í Akraneshöll þetta fimmtudagskvöld. Framundan leikur Kára og KFG í annarri deild Karla. Káramönnum hefur ekki tekist að vinna fótboltaleik síðan 4. maí þegar þeir sigruðu Völsung hérna á heimavelli. Síðan þá hefur allt gengið á afturfótunum og við og þeir eflaust líka mest sjálfir orðnir hundleiðir á að bíða eftir sigrinum. Vonandi kemur hann hér í kvöld. Fylgist þið vel með Kári KFG eftir augnablik. Já, Káramenn búnir að vera í miklu vandræðum upp á síðkastíð og í langan tíma síðasta leik hérna fyrir já, nokkrum dögum síðan spiluðu þeir hérna síðustu helgi gegn Reyni Dalvík, Dalvík Reyni komist yfir í tvígang en mistókst að halda fórskotin í bæði skiptin og Dalvíkingar jöfnuðu í tvígang og enduðu síðan á að skora eina mark síðara hálfleiksins 3-2 og þannig endaði sá leikur og þetta gengi undanfarið þýðir það að Káramenn sitja næst neðstir í annarri deildinni. Þetta talsvert mikið önnur saga heldur en síðasta sumar sem var hreinlega stórkostlegt hjá Káramönnum en það er þannig þegar með nálgast botnin þá nálgast þeir alltaf einhvern stað til að spinna sér aftur upp og við vonum að það byrji bara hér strax í kvöld. Geta með sigri komist upp að hlið ÍR-inga sem eru í 10. sæti. KFG nokkrum sætum ofar í 9. sæti með 9 stig og það er einhverjar breytingar sem ég kemur á Káraliðinu tölverðar síðan í síðasta leik kom betur inn á það á eftir en þessi lið hafa mæst ja, 4 sinnum svo að við vitum af og við skulum kíkja aðeins á hérna hvernig það hefur verið við sjáum að fjóra viðureignir sem eru á skrá Káramenn hafa unnið 3 sinnum og 1 sinni hefur verið jafntefli á síðasta ári, síðasta vor sigruðu þeir KFG 5-0 í lengjubikarnum eða í fótbolti.net mótinu annarkort var það nú ég ekki viss en tímabilið 2017 sigraði Kári báðaleiki þessara liða en svo sem ekki mikil saga hérna á ferðinni á bakvið þessi 2 lið, enda bæði tiltölulega ung að árum. En svo sem ætti nú að kannski kíkja aftur á stöðutöfluna þar sem að leiknismenn með nýjan þjálfara Brynjar Skúlason sitja eftir tablusir með 15 stig og Selfoss undir stjórn Dýns Martins Skagamanns situr í öðru sæti ásamt reyndar Víði og Völsungi. Síðasti sigurleikur Kára einmitt þennan umræta 4. maí var gegn Völsungi sem að eru þarna í öðru til 4. sæti með 13 stig og þannig að það greinilegt að það eitthvað sem býr í Káraliðinu en það hefur ekki tekist að ná því fram síðan í þessum magnaðarleik en síðan hvað það vestra menn sem sitja í 5. sæti með 12 stig Dalvík Reynir komnir upp í 6. sæti með sigrinum hérna síðustu helgi með 10 stig og Fjarðabyggð Þróttur Vogum og KFG er síðan hérna með 9 stigin en ÍR-ingar sem áður segir í 8. sæti nú það verið að spila á fleiri stöðum en í Akraneshöll í annarri deildinni í kvöld, sjáum það hér Selfoss tekur á móti Tindastóli ef að ég væri
svona mikið fyrir að veðja á fótbolta sem ég því miður ekki. Eða því miður. Ekki, þá myndi ég nú tippa einn á heimasigur hérna Selfoss á móti Tindastóli og aldrei að vita nema Selfyssingar tilli sér í toppsætið í kvöld. Stundarsakir allavega, þeir geta komist upp fyrir leikni með sigri hérna og Tindastólsmenn neðstir með eitt stig, búin að vera mjög slakir en síðan þróttu vofum og ÍR-ingar geta komist svona spynnt sér frá káramönnum sem eru þarna í sætinu fyrir neðan þá en verður ábyggilega erfiður leikur fyrir ÍR-inga og síðan það Kári og KFG sem er í beinni hérna hjá okkur á ÍA TV Ég held að þetta sé 37. Beina útsendingin okkar á þessu ári og stefnir í annað met ár hjá okkur. Nú þannig kannski líka ekki úr vegi að vekja athygli á því að núna helgina verður haldið Norðurálsmótið hjá ÍA í 7. Flokki kalla og við munum í fyrsta sinn loksins vera með beina útsendingu frá mótinu. Við verðum með einn völl í beinni útsendingu upp allan laugardaginn og allan sunnudaginn og það verður skemmtilegt fyrir okkur að fá að prófa það og eins fyrir þá fjölmörgu leikmenn sem að munu príða skjáin hjá okkur að kíkja á það eftir á og horfa á það með fjölskyldunni. Nú verður fullt af fótbolta og vonum bara að þetta takist allt saman eins og við hugsum okkur það. En það á eftir að koma í ljós, það getur ýmislegt gerst í beinum útsendingum eins og við höfum oft lent í hér og þeir sem að hafa fylgst með okkur hafa rússum séð að við höfum nú gengið gegnum ýmsa erfiðleika hjá okkur en það hefur gengið ágætlega í töluverðan tíma og nú, það haldi bara áfram nú það nú kannski bara orðið tímabært hjá okkur að kíkja á byrjunarliðin eins og ég sagði nokkra breytingar á káraliðinu frá því í síðasta leik Gunnar Bragi Jónasson kemur aftur inn í markið eftir fjarveru undanfarnu leikjum og það eflaust gleði fréttir fyrir káramenn aðri leikmenn eru Árni Þór Árnason númer 4 Birgir Steinn Ellingsen hann kemur inn í byrjunliðið var á bekknum í síðasta leik númer 5 Teitur Pétursson númer 6 Guðfinnur Þór Leósson númer 7 Andri Júlíusson fyrirliði númer 11 Hilmar Halldórsson númer 14 Stefán Ómar Magnússon númer 20 Hlynur Sævar Jónsson Sindri Snæfells Kristinsson kemur einnig inn í byrjunliðið var á varamannabekknum í síðasta leik og þeir eru að koma inn í staðinn fyrir Eggert Kára Karlsson og Sverri Mar Smárason Arnleifur Hjölundsson númer 25 hjá KFG knattspyrnufélagi Garðabæjar Antonio Tuta í markinu númer 1 aðrir leikmenn eru númer 9 Jóhann Ólafur Jóhannsson númer 17 Magnús Björgvinsson númer 19 Tristan Freyr Ingólfsson númer 22 Þórhallur Kári Knútsson númer 23 Snorri Páll Blöndal númer 27 Kristoffer Konráðsson númer 29 Aron Grétar Jafetsson fyrirliði númer 31 Gustav Lúðvíksson númer 32 Páll Róar Helgason og númer 47 Guðmundur Ásgeir Guðmundsson. Nú, ekki margir kannski sem að eru kannski eflaust einhverjir skagamenn allavega sem að þekkja lítil deili á þessu KFG liði. Eftir því sem að ég best veit að þá þetta svona ekkit ósvipað lið og Kári svona hálgert vara lið eða vensla lið hjá stjörnunni í Garðabæ. Og en eins og ég segi breytingar Káraliðið hefur verið að fá á sig mikið af mörkum undanfarið og Birgir Steinn og Sindri Snæfells koma þarna inn spurning hvort að þeir stilla upp í þriggja manna varnarlínu með Sindra Teit og Birgir Steinn aftasta nema þá að Sindri komi einfaldlega inn í hægri bakvarastöðuna ég nú ekki vissu að Árni Þór þarna nema hann sé þá og Arnleifur vinstra megin hvort að þeir verði vængbakverðir í þessum leik Það ekkert ólíklegt svo sem, en ef við skoðum varamannabekkina hjá liðunum, þá varamarkvörður Ásgrímur Óskar Jóhannesson hjá Kára, númer 12, aðrir leikmenn eru númer 3, Sverri Mar
Smárason, nummer 9, Gylfi Brynjar Stefánsson, nummer 17, Róbert Ísak Erlingsson, nummer 18, Kristoffer Daði Garðarsson, nummer 21, Ólafur Karel Eriksson og nummer 23, Marino Hilmar Ásgeirsson, sem höfum ekki mikið séð af á þessu ári. Búin að vera í erfiðum meiðslum, þjálfari þeirra Skarphéðinn Magnússon. Varamannabekkurinn hjá KFG, þar nummer 3, Finn Axel Hansen, nummer 5, Sigurður Helgi Harðarsson, nummer 7, Arnar Þór Ingason, nummer 11, Guðjón Viðarsson Skefing, nummer 28, Kristján Gabriel Kristjánsson, nummer 30, Tómas Orri Almarsson, nummer 35, Benedikt Darius Garðarsson og þjálfari þeirra Kristján Másson. Þá eru leikmenn að byrja að tínast hérna inn í húsið. 4 mínútur tæpar í leik. Og dómari leiksins mættur í hús einnig. Hann heitir Gunnar Oddur Hafleðason, aðstoð dómari 1, Guðmundur Ingi Bjarnason, aðstoð dómari 2, Eysteinn Rafnkelsson og síðan eftirlitsmaður KSÍ, Eiríkur Helgason. Kannski fróðleiks móli fyrir þá sem ekki vita hver er munurinn aðstoð dómari 1 og aðstoð dómari 2. Það nú eflaust margir sem vita það. Aðstoð dómari 1 sá aðstoð dómari sem hefur stjórn á varamannabekkjunum líka. Meðfram þeim störfum sínum að fylgjast með rangstöðu og innköstum og svo framvegis. En liðin stilla sér hér upp og er að gera sig klár í að heilsa áhorfendum hérna sem hverjir en það alveg að bresta á þá styttist í hlutkestið góða Káramenn orðnir virkilega þyrstir í sigur að sá það í síðasta leik hjá þeim og eflaust einhverjir sem horfðu á vanleik að það var að þeir farið að fara svolítið í skapið á þeim og fara í taugarnar á þeim kannski meira þeir voru mjög fljótir að svona verða pirraðir og það var svona allir einhvern veginn á nálum og í rauninni undravert að í þessum leik hafi ekki orðið komið rautt spjald. Það var svona mitt mat á þeim tíma að en nokkur gulspjöld en leikurinn fékk að fljóta mjög mikið og kannski full mikið á köflum en þá þetta allt saman að verða tilbúið Káramenn byrjuði af miklum krafti síðasta leik. Og þeir hefja þennan, það Stefán Ómar sem að tekur spynnuna fyrir þá. Það laust byrjaðir á því að reyna að setja pressun og Sindri Snæfells kemur einfalda bara inn á miðuna í byrjunarliðið. Það þarf við hlýn á Hlyni KFG er undir mikið illi pressu hérna strax í byrjun Andri pressar á vörnina Ná að koma þessu frá Það Kristoffer
Takkur hann hérna út á Þórhall. Þórhallur sækir að með langan bolta upp í hotni. Þar Magnús Björgvinsson að sleppa í gegn og Árni Þór tæpur þarna. Vildi nú fá eitthvað fyrir sinn snúð. En fékk ekki. Það Páll Þróar sem að tekur innkastið. Haltum til baka á Snorra Pál sem að skiptir síðan yfir á Tristan Frey. Tristan til baka. Þá fer boltinn allar leið aftur á Gustav Lúðvíksson. Hann á Aron Grétar fyrir liða. Páll Róar gerir þetta vel fer fram hjá Andra Júl. Spil upp í hotnið. Hann er Kristoffer. Kristoffer út á Magnús. Magnús upp í hotnið á Pál Hróar en fín vörn hérna hjá Árna. KFG fer vel á stað hérna. Magnús með sendingun inn á teginn, Teitur hreinsar þetta frá. Gustaf hreinsar þetta tilbaka. Jóhann slaka sendingu, Hlynur lesa hana, kemur honum tilbaka á Birgi. Þá róa Kára með þetta niður aðeins. Sem að Guðfinnur spilar mjög framalega hérna. Kemur langur bolti yfir á, til vinstri á Hilmar Halldórsson. Hilmar, hann með Arle með sér. Hilmar reynir að koma boltanum inn á teginn. Texta beint í Gustaf en þarna búið að flagga rangstöðu á hvern. Veit ég ekki. Guðfinnur spilar framar en hann vanur. Andri Júl, hann í rauninni að spila það sem Andri var í síðasta leik. Andri kominn hérna út á kantinn þar sem Eggert Kári spilaði. Sindri spilar í stöðuna Guðfinns. Og rangstaða dæmd á Stefán Ómar. Kom hann úr rangstöðunni. Til að sækja þennan bolta. Við finnum svona öllu vanar að spila aftarlega á miðjunni. Forvitin þetta sjá hvernig hann mun höndla þetta. Fín pressa hérna hjá Káramönnum en þeir ná að leysa þetta KFG menn. Boltinn út til hægri. Það spila þetta vel hérna. Snorri Páll með skotið, það framhjá fyrsta skotið í leiknum. Já, þetta hérna þessa sók hjá þeim. Fyrsta martilunin kominn. Já, það eru gestirnir. Ágætlega mætti í höllina eins og endranær hjá Káramönnum. Sindri fleytir þessu áfram. Guðfinnur tekur hann niður. En það Guðmundur Ásgeir sem að vinnu boltan hann af Hilmari. En Hilmar bara er frekur og sækir hann aftur. Guðfinnur aftur á Sindra. Hann finnur Hilmar. Hilmar reynir að læða honum hérna inn á Stefán Ómar. En boltinn út af og innkast. Tekur hann niður, reynir að koma honum inn á Stefán, tekst ekki. Garbaðingar ná að losa pressuna hérna og sækja núna hratt á Káramenn. Boltinn út til vinstri á Magnús Björgvinsson, hann kominn inn á vítateginn, hann reynir skotið, Árni Þóri fyrir. Andri hirðir hann síðan, kemur honum á Sindra sem að losa hann upp, það sem að Árni Þóri mættur á ferðinni. Árni Þóri undir mikið til pressu hérna núna. Leggur hann tilbaka á Birgi sem að setja hann upp í loft.
Já, Andri gerir eins og menn eru vanir að gera með þessar aðstæður. Koma boltanum bara aftur á markmann. Aron Grétar skiptir yfir á Gústaf. Fær hann svo aftur. Þórhallur. Guðfinnur pressaðan hann vel, kom boltanum út fyrir. Þórhallur kastar þessu fram, Teitur stígur einn út en hérna koma KFG-vinn, þetta vel gert. Frábær tækling síðan hjá Arnleifi, þarna var Tristan Freyr við það að sleppa í gegn hreinlega. Frábær pressa hjá Guðmund Áskeri sem kominn hérna inn að teiknum með fyrir gjöfina. Birgisteinn skallar þetta frá og Hilmar hreinsar síðan og losa pressuna. Guðfinnur, heyrðir þetta frákast hérna, kemur honum út á Andra, Andri, lyftir, ætlar að lyfta hérna inn á Stefán Ómarinn, boltinn í Vardamann. Aron ber þetta út úr vörninni, Andri kemur til hjálpar hérna. Já, það líf í þessu. Pállarhóðar, hæsta tilbaka á Aron. Gústaf, lyftir þessu hérna í áttað vörninni. Fín barátta hérna, Jóhann Ólafur vann hennar skalla. Arnleifur setur hennan fram, Stefán Ómar kemur tilbaka og vinnur boltan, kemur honum að Hilmar Halldórsson. Hilmar hérna á fleigi ferði upp vinstra megin. Leitar hérna á miðuna, leitar að hjálp. Finnur hennar hérna í Árna Þór. Árni tilbaka á Birgi. Aftur fær Árni boltan, kemur honum alla leið tilbaka á Gunnar Braga. Gunnar Braga á Sindra, Sindrin er að snúa, kemur síðan með langan hérna yfir ætla Stefáni Ómari. Gústaf vel á verði, sparkar boltanum hérna upp í loftið, það var það Stefán sem að gerði það. Allavega er Antonio Duda með boltan í fanginu. Sindri vinnur skallan, beint á Aron. Aron hérna á Snorra Pál á brotið á honum. Sindri gerir það, eru snöggir að taka þetta. Guðmundur Ásgeir með slaka sendingu, Arnleifur hirðir hana. Arnleifur með fína sprett hérna núna og brotið á honum. Það var Guðmundur Ásgeir sem að brauta á honum, hann sýndist mér. Þá fer Birgir Steinn Ellingsen inn á teginn. Teitur ætlar að taka þessa spynnu. Spennið hvort að maður á stærfið Teit ætti ekki heima inn á þessum vítateig en hann snýr boltan hérna inn að markinu. Andri vinnur skallan en Tristan kemur þessu síðan hérna fram völlinn. Fær hann aftur, ekki dæmt. Kemur fín sending hérna, hún er Gunnar Bragi gerir þetta virkilega vel. Tekur hann hérna að ná hnén og setur hann fram öllin. Tristan fær boltan aftur. Tristan leitar að Jóhanni og hann er við það að ná boltanum hérna. En sem betur fer fyrir heimamenn þá var Gunnar Bragi fyrstur í boltan. Teitur á Sindra. Finnur Birgisteinn. Birgir með slakka sendingu. Jóhann fín pressa þarna hjá Birgi, nær að vinna á honum boltan. Teitur með slæma snertingu þarna á undan hreinsunni og Jóhann náði að loka á hann. Og enn einu sinni fáið að sjá þetta hérna í þessum blessað innanum fótbolta. Margar raddir sem að maður hefur heyrt sem að vilja að káramenn færa sig út á aðalvöllin. Sjá hvort það gengi ekki reynlega bara betur, en þetta er Kára Stadium eins og er kallað. Það hefur verið mikið vígi undanfarin ár, þó að séð ekki, hefur ekki verið að hinga til á þessu tímabili.
Pétur skallar þetta frá beint á Sindra sem var nærast núa. Sindri til baka á Birgi, Birgir á Andra, hann nærast núa. Andri síðan með flotta stungusendingu en Gustaf skallar þetta frá. Snorri með stungusendinguna beint í teitt. Boltinn á Hilmar. Hilmar sem að leggur hann síðan út á Arnleif. Arnleifur síðan með langan fram á Stefán Ómar. Sindri farið í hann en Hlynur með boltan kemur hann út á Andra. Andri finnur Stefán. Stefán leggur á stað upp í hæra hornið. Páll Róar næra tækla boltan út af. Andri ætlar að taka þetta engast eða hvað? Eða býður hann eftir Árna? Nei. Andri kastar á Stefán en fín pressa en Stefán þó að halda boltanum og Andri vinnur annað innkast þarna. Þá kemur langt innkast hjá Stefáni Ómari, væntanlega hafsendandinn hins vegar bíða í vörninni. Hlynur lagði sér inn á teig. Stefán kastar þessu í áttina Hlyni en Aron skallar frá. Stefán Ómar tekur hann niður, kemur síðan með fastan boltinn að markinu en Túta grípur hennan örugglega, reynir síðan langan bolta, finnur Jóhann. Jóhann með Tristan með sér en frábær tækling hjá Sindra. Þessi leikur fer bara mjög vel á stað. Bolta sem að Birgir Steinn næra skalla beint á Andra Júl. Andri sér hlaupatni á Stefán Ómari en vill skipta honum yfir í vinstra hornið. Hilmar var hins vegar kominn hans innarlega. Hilmar samt hérna við það ná boltanum. Komast þarna fram fyrir Guðmund Ásgeir. En hafði ekki erindi sem erfið eins og einhver var vanur að segja. Vinkast hérna fram á Tristan með flottan snúning. En Arnleifur kúl á því, horfði bara á boltan eins og krökkunum kennt. Það er greinlega fyrst vel með yngurlokunum. Árni á Andra. Andri inn á miðuna á Sindra. Sindri hefur hérna ekki þann tíma sem hann hélt. Þórhallur, nei, það er Kristoffer, finnur Jóhann. Jóhann er kominn inn á teginn. Leggur hann hérna yfir, þar er aftur á móti Þórhallur. Þórhallur upp að endamörkum, Arnleifur kemst fyrir og hotspinna dæmt. Allir káramenn nema Stefán Ómar hérna tilbaka að verjast. Spinnan kemur inn að markinu og það Birgi Steinn sem að skallar hann aftur fyrir aftur. Föst spinna hérna inn á nærsvæðið en þarna var engin garbaðingu mættur. Kemur spinnan aftur hérna inn á Martin, Andri Júl skallar frá, Guðfinnur pressar, KFG nær að halda boltanum hérna, kemur hann aftur inn á teginn, Teitur upp í loftið og þá léttist væntanlega pressan. Ekki það, mér hefur verið mjög tíðrætt þessa blessuðu reglubreytingu hérna síðan að hún tók gildi núna í vetur og eins og í þessu tilfelli þá er það káramenn sem að græða, stór græða á því einfaldlega bara að hreinsa ekki neitt fram með það til hliðar eða eitthvað slíkt, heldur bara beint upp í loft vegna sem þá vita þeir að þeir geta að fengið að spinna boltanum alla leið til baka í staðinn fyrir að KFG fái innkast á miklu betri stað heldur en og þurfa ekki þá að byrja sóknin upp að nýtt. Ég vona svo innilega að þessi regla verði endurskoðuð. Hvort sem að þetta er nú sennilega alþjóðleg regla en
hún enga veginn í þágu fótboltans, finnst mér. Sindri kemur þessu fram á Stefán Ómar, Stefán Ómar sterkur þarna, finnur Andra á hlaupið hjá Hilmari, frábært. Hilmar dæmdur rangstæður, ég ekki viss. En dómurinn fallin hins vegar. Mér sýndist þetta vera algjörlega frábærlega tímasett en Túta vel með á nótunum hana í vörninni, eða í markinu. Fyrstur í boltan og náða kom honum frá Hilmari. Aron með langan hérna fram á Magnús. Hann reynir að fleita honum inn fyrir á Jóhann. Birgir Steinn, hins vegar hreinsar þetta frá Guðfinn út í baka á Andra og sem að stingur honum síðan Stefán Ómar leggur á stað, Aron á undan setur hann tilbaka á Túta sem að frumar honum upp í loft og þá snýst þetta við nú, hann bara gefur hann á bara inn á miðina þá var hann fallega gert á honum Það var ekkert að setja mikið í þetta. Birgir. Kemur langur bolti frá Teiti upp í vinstra hornið. En Guðmundur Ásgeir skallar þetta út af. Stefán Ómar missir boltan frá sér. En frábær tilþrif hérna hjá Sindra Snæfells. Þessi verðskuldi aðra sýningu hérna en við höfum tíma til við sjáum þetta hérna þetta virkilega skemmtilega gert en kom ekki út úr þessu hins vegar Arnleifur skallar þetta hérna fram á Guðfinn, Guðfinnur undir mikilli pressu þarna frá Þóralli sem að vinnur á honum boltan. Aron síðan yfir á Pál Róar sem að leggur hann tilbaka á Túta, fær hann aftur. Magnús undir mikilli pressu á Árna Þóri, Árna Þór, Andri skiptir yfir til vinstri. Gústaf vel á verði, kemur þessu frá. Guðmundur Ásgeir. Á Þórhall, tilbaka á Gústaf, Gústaf síðan hérna fram, Teitur lesi þetta vel, Hlynur á Stefán Ómar heldur boltanum, vel kemur hann aftur og Hlynur að sleppa henni gegn, Hlynur kemur skotið á markið, fyrsta markið komið, frábær samleikur, Stefán Ómar sterkur þarna. Sjáum þetta hérna og vel afgreitt, Hlynur frábærlega afgreitt. Hlynur Sævar Jónsson að koma káramönnum yfir markið á 19. mínútu. Þá með þetta staðfest hérna. Þetta kærkomið en gleymið því ekki að Kára menn komust tvisvar yfir í síðasta leik. Það einhver aðeins önnur ára yfir liðinu akkurat í svona þessar fyrstu mínútur í þessum leik. Einhvern veginn meiri stilling, meiri ró. En ekki það KFG menn búin að vera með mjög lipra takta. Teitur vinnur boltan hérna af Jóhanni. Kemur hún síðan hérna fram en Kristoff er á undan, Guðfinni í boltan. Guðfinni er í baráttunni, missi boltan. Stefán Ómar gerir þetta vel, kemur honum á hlinn,
Hlynur brotið á honum. Það Kristoffer sem að gerir það. Hlynur. Skiptir hérna yfir í hotnið á Hilmar. Hilmar við það komast fram hjá Guðmund Áskeri en Guðmundur setur hann aftur fyrir og hotspyrna. Fyrsta hotspyrna Káramanna í leiknum. Gríðarlega mikilvæg leikur fyrir Káramenn, það ekki nokkur spurning. Það snúa þessu gengi við, það erfitt. En hér eiga hótspyrnu, það Guðfinnur sem að tekur hana inn á fjárstöngina. Hlynur nær ekki þessum skalla. Og hann nær að pressa boltan hérna og nær boltanum af Þórhalli. Þórhallur sterkur, Stefán Ómar mættur á svæði líka. Og boltinn fyrir markið aftur, beint í fangið á Tuta sem að kastar út á Guðmund Ásgeir. Guðmundur snýr við. Finnur síðan Tristan. Tristan inn á miðjuna á Þórhall. Þórhalli kemur þessum ekki frá mig á Hilmari. Snorri fram á Jóhann. Jóhann pressaður hann tilbaka en næra halda boltanum. Þetta vel lípulega gert. Samleikur hann að Tristan. Tristan leitar hann á völlin. Hlynur fyrir en Tristan ennþá með boltan. Sen það Páll Hróar. Aftur á Þórhall sem að lyftir honum inn á Tristan sem að skallar hann áfram. Jóhann sterkur hann að en Teitur það líka. Og boltinn tilbaka á Gunnar bara. Gunnar bara tekur sér bara góðan tíma í þetta allt saman. Okkur til að Jóhann leggur á stað til hans. Þá setur hann á Hlyn. Hlynur út á Árna Þór. Árni Þór upp í, reynir sendingu upp í hotni á Guðfinn. Og Guðfinnur pressar hann út af Páttróar. Tekur yngastið. Kemur langkastur á honum. Árni Þór skallar þetta upp í loftið. Andri tekur hann niður. Andri snýr. Glæsilega gert finnur Hlyn. Hlynur hann í miklum þrengslum. Nær ekki að gera neitt úr þessu. Síðan sending inn fyrir Birgisteinn. Leggur hann tilbaka á Gunnar bara. Teitur pressa á hann en kemur þessu hérna á Hlyn. Hlynur pressar á tveimur, finnur Andra sem að kemur sér vel fyrir og Magnús getur ekkit annað en brotið á honum. Réttilega dæmt og réttilega gert hjá Andra, mjög skynsamlegt, reynslu mikill maður hérna ferðinni. Það var Birki Bjarnason snillingur í þessu með íslenska landsliðinu að stilla sér bara upp í hlaupalínur og láta keyra sér niður. Það ekkit athugavert við það. Stundum það bara skynsanlegt. Birki Steinn. Nú liggur Káramönnum lítið á. Sindri komin inn á út til vinstri. Fær boltan, leggur á stað, finnur Arnleif eða finnir hann ekki, að reynir að finna hann. Guðmundur Ásgeir, vannboltan kom með hann aftur. Arnleifur snöggur tilbaka, Jóhann. Þórhallur. Fín pressa hjá Káramönnum hérna en ná að halda þessu lifandi. Karpæðingar. Frábær pressa henni einu sinni Hilmar. Kemur honum á Andra. Þá eru þeir að koma hérna 3-3. Guðfinnur á fleygiferð með Stefán vinstra megin. Þessi sending ávitalega. Stefán er að halda honum inn á. Reynir síðan fyrir gjöfina en lendir í varnamanni. Það hefðu þeir þurft aðeins betri sendingu frá Guðfinni. Þórhallur út á Guðmund. Hann finnur Tristan. Tristan með fallega hælspyrning hérna á Jóhann.
Jóhann síðan á Þórhall. Þórhallur gefur sér tíma til að líta upp en þetta vörnin var búin að lesa þetta hlaup hjá Magnúsi og sendingin ekki nógu nákvæm. Þessi sending beint tilbaka á Túta í markinu. Aron. Dró Gustaf. Gustaf með langan fram en þarna engin nema Káramenn og Gunnar Bragi þar fremstur í flokki. Og þá gefur Gunnar sér bara góðan tíma í þetta allt saman. Það þessu út á Teit, Teitur, setur hann hérna inn á miðsvæðið en þar það bara Snorri Páll sem að hirðir hann upp hendi síðan hann í samstöði við Guðfinn sem að fann alveg fyrir þessu Já, fékk hann alltaf virðist vera á viðkvæman stað Sindri lesa þessa sendingu, kemur hérna á fleygiferð vantar aðstoð Finnur hann hérna í Hilmari, Hilmar snýr, gerir þetta virkilega vel. Hilmar fer þá á stað, finnur Stefán Ómar. Þeir ná að verjast þessu, Garbaðingar, Andri, hóta á Birgi. Birgi Steinn, skiptir yfir á Teit, róa þetta niður. Á Arnlegur. Arnlegur sendir fram á Stefán Ómar, vel spilað hérna, Hilmar. Finnur Arnleif, Arnleifur með flott hlaup og brotið á honum, Guðmundur Ásgeir. Var þarna, ég vissi svo mikið hvert að nátt að fara en brot dæmt enga síður. Það Teitur sem fyrir sem að tekur þessa aukaspyrnu, Birgir Steinn kominn inn á teig. Nei, Birgir Steinn ekki kominn inn á teig, þessi bolti beint í fangi á Túta. Hann kemur þessu fljótt í leik. Birgir Steinn í baráttu við Jóhann, Jóhann hefur betur. Jóhann að leita sér að skotfæri hérna, leggur hann tilbaka á Tristan sem fer í skoti en það himinn átt yfir. Sjáum þetta hérna, Jóhann er greinlega engin og aukvísi í lóttinu en skotið frá Tristani alveg himinn hátt yfir og það skipting eða hvað hjá Káramönnum. Sverrir Mar að gera sér tilbúin, Birgir Steinn Ellingsen fer að velli. Birgir Steinn greinlega ekki verið heill fyrir þennan leik, ég ætla að gefa mér það eitthvað tæpur og ekki tekni neinir sensar þetta en smá hrærigrautur í vörninni núna hjá Kára vel gert hjá gestunum, kemur stungusendingin inn fyrir Gunnar Bragi vel vakandi, kemur þessu frá Já, Sverri Mar kominn inn í miðjavörnina. Þetta áhugavert innkast upp í rjáfur. Og þá þarf að láta boltan falla. Ég get ekki þessa reglu, ég bara... Jæja, það þýðir ekkert að kvarta yfir því. Gett frekar en að sé þetta kvart yfir því að himinninn sé blár. Hefum enga stjórn á því. Sindri. Það að snúa hérna við vantar hjálp. Arnleifur sé með langan bolta inn á teginn og það Guðfinnur sem hann að klára þetta glæsilega. 2-0 fyrir Kára. Frábær sending og frábær hlaup hjá Guðfinni.
Sjáum þetta aftur hérna. Þessi sending algjört konfekt. Og afgreiðslan engu síðri. Þetta aldeilis að fara vel á stað. Þetta mark á 31. mínútu. Þetta allt annað að sjá til þeirra hérna. Þetta káraliði sem við könnumst við. Stefán Ómar með skemmtilega hælspyrna hérna en boltinn út fyrir en Káramenn í innkasti. Kemur kastið inn á Sindra, brotið á honum. Heyrðum þetta. Sverrir, finnur Stefán Ómar, hann er að snúa, finnur Andra, leggur hann tilbaka á Árna Þór, Árni Þór með boltan tilbaka á Sverri, sem hann skiptir yfir á Teit, kemur boltin aftur yfir til hægri, Hlynur sækir hann, snýr, hún allt í orden hjá Káramönnum, hann geta tekið sér bara þann tíma sem þið vilja í svona lag. Bara að reyta bolta hérna, reyna að teima KFG liðið framar. Kemur langur bolti hérna á Andra Júl, Andri nær að skalla hann inn fyrir. En Aron gerir þetta virkilega vel og dæmt aukaspyrna á Andra Júliusson. Lenti illa hérna. Aron staðinn á fætur. Það spynnuna fram á við, það Snorri sem að kemur þessu áfram, Jóhann á Tristan, Tristan kemur á vinstri fótinn fyrir skoti og þetta ekki eins langt frá. Þetta var öllu nær heldur en áðan hjá honum. Sjáum þetta upplöp hérna, þeir eru skeinu hættir gestirnir. Þetta ekki langt frá. Sending hérna yfir til hægri, Árni Þór tekur hann á kassan og Andri síðan inn fyrir á Stefán Orra. Stefán tilbaka á Árni Þór sem að reynir fyrir gjöfina en hún aftur fyrir Stefán Ómar. Þetta var fín sending. Andri Júliusson markahæstur káramanna á þessu tímabili í annari deildinni með 3 mörk. Guðfinnur reynir að finna Hilmar, tekst ekki. Það koma gestirnir en vel gert þarna hjá Sindra. Sindri búin að koma vel inn á miðuna hérna í þessa stöðu. Stefán kemur á ferðinni núna að vörninni en missir boltan aðeins og langt frá sér. Það hleypur síðan niður varnamann Gústaf sýnir mér. Guðfinnur Þór komið með 2 mörk í deildinni. Ekkert Kári Karlsson og Stefán Ómar Magnússon með 2 mörk hvor. Hlynur að skora sitt fyrsta mark í deildinni á þessi tímabili. Hvað
Þannig að Gústaf liggur enn. Spurning hvað þú fáum að sjá bara mörkin aftur. Fyrst markið hjá Hlyni. Nei, þetta nú ekki markið. Það var víst hér. Ákvistlan hjá Guðfinni algjört æði. En þá er Gústaf staðinn á fætur, henni stuttur hérna að velli. KFG einu færri, Guðfinnur með fína pressu hérna, leggur hann út á Andra Júliusson, Andri Júliusson komin í dauðafæri en frábæla varði á Tuta Stefán Ómar í frákasti og kemur Káramönnum í 3-0. Já, þeir voru í vandræðum. Sjáum þetta aftur hérna. Vandar aðeins upp á Andra Andaranda hjá okkur en Stefán Ómar Magnússon að koma Káramönnum í 3-0. Nú dansa lukkudísirnar. Þetta mark á 38. mínútu. Já, þetta er akkurat það sem við viljum sjá, vildum fá hérna í kvöld Káramenn að spilna sér frá botninum. Það er ekki bara þessi að vinna leikinn, þeir eru að spila miklu betur heldur en hafa verið að gera undanfarið. Okkar maður var nú á vellinum þegar þeir spiluðu gegn ÍR í Breiðholtinu þar sem hann sagði að Káramenn hefðu spilað frábæran fyrir hálfleik, voru bara 1-0 yfir samt í hálfleik. En síðan hefði Íringar hreinlega yfirspilað á í síðari hálfleik og Káramenn í raunni heppnir að sleppa með jafntefli úr þeim leik. En eins og ég sagði áðan, síðan 4. maí hefur vantað sigur í hús hjá Káramennum og hver veit ef að sjálfstraustið kemur inn í þennan hóp hverju það skilar þeim. En Garðbæingar ekki búin að gefast upp en missa boltan hérna aftur fyrir. Maður hefur ekki, svona gengið á liðinu hefur verið alveg þannig að maður hefur valla haft í rauninni samviskvíða að draga menn í viðtöl eftirleik. Aldrei að vita nema að verði breyting þar á núna. Stefnir allavega í það að stemmingin verði öllu betri og jákvæðari og við fáum þá mögulega Skarphéðin Magnússon. Í viðtal eftirleik en Páll Róvar kemur hérna upp með boltan fyrir KFG. Þetta er í rauninni, hvað maður að segja, svekkjandi staða fyrir þá vegna sem þeir hafa verið að spila í rauninni mjög vel en í þessu þriðja marki voru þeir einu færri meðan að Gústaf Lúðvíksson var utanvallar. Voru fáliðar í vörninni. Káramenn nýttu sér það, Sindri búin að vera frábær í þessari stöðu, vanari að spila þegar hann hefur að spila með Káramennum, að spila aftast í vörninni, hafsend miðvarðarstöðu, en sýnir það hérna í þessum leika hann getur vel leist þessa stöðu og sömuleiðis Guðfinnur að spila þetta ofarlega í holunni fyrir aftan Stefán Ómar.
Sverrir losar þetta upp í hornið og Guðfinnur eftir. Guðfinnur nær þessum bolta en missir hann út fyrir. Andri, eins og ég segi, maður er farin að kannast við Káraliði, vinnur boltan hátt á vellinum, lífleg pressa, flottir stungu boltar, góð hreyfing, góð hlaup. Við sjá meira þessu, ekki að segja bara að þetta sé upphafið að nýju tímabili hjá Kára. Vonum það, hér kemur Kristoffer. Nálgast teginn, stingur honum inn fyrir á Jóhann, Jóhann í skotið, Gunnar Bragi ver þetta virkilega vel. Boltinn aftur fyrir, sjáum við aftur hérna, þetta virkilega vel gert, Kristoffer með virkilega góða sendingu inn fyrir á Jóhann. En Gunnar Bragi ver þetta með hægri fætinum. Kemur hotspinnan, Andri Júliusson skalla frá, vill fá aukaspinnu. Gunnar Bragi út úr markinu og heyrðir þetta. Snökkur að spinna þessu fram, Stefán Ómar er þar einn á móti Aroni, Aron skalla frá, beint á Hilmar Halldórsson. Hilmar missir boltan, en Sindri heyrðir hann aftur. Stefán Ómar tilbaka á Arnleif. Arnleif fær hann aftur, nálgast vítateginn. Nei, þetta Stefán Ómar, Stefán út á Sindra, Sindri inn á vítateginn, það Andri á fjarstönginni, Andri stekkur upp, fær boltan í sig, en boltinn aftur fyrir. Það eru tvær mínútur eftir að venjulega leiktíma í fyrri hálfleik, verða nú einhverjar tafir væntanlega. Sindri vinnur hérna bolta, kemur hún út í vinstri á Hilmar. Hilmar leggur á stað. Ægist aðeins á honum, brotið síðan á honum, Tristan gerir það. Bartleifur bara tekur þetta snöggt tilbaka á Sverri Mar. KFG menn liggja þétt tilbaka. Sverri á Andra. Rangstæða dæmd á Jóhann. Ólaf Jóhannsson. Þá er bara mínúta eftir af venjulegum leiktíma í fyrri hálfleik. Teitur og reittur hérna. Finnur, Guðfinnur búin að vera duglegur og þeir káramenn að finna svæðin hérna milli varnar og miðju. Hefur fundist teygjast svolítið á KFG liðinu. Varnarlínan liggur vel aftarlega og það er nóga plási inn á milli línana hjá þeim. Það eru ekki nógu þéttir. Þannig vilja nú káramenn fá aukaspinnu. Fá ekki, Guðfinnur fjall við. Þetta er viðskipt sín við Gústaf. Hún liggur káramönnum ekkert á. Vilja bara komast í hálfleikspásuna. Sindri snýr. Sindri á Guðfinn. Fær hann aftur. Læður hún síðan inn fyrir á Guðfinn sem er komin einn inn fyrir og þetta er frábæla varið á dúta boltinn fyrir markið. Þetta var hættulegt. Sjökkur við getum séð þetta aftur. Frábær sending og hlaupið en markvarslan virkilega góð líka. Og síðan hreinsa frá.
Mínúta komið fram yfir, hér kemur Kristoffer, hann að komast í skotfæri og beint á Gunnar Braga. Þetta var nokkuð lekkert sókn hjá KFG. Sjáum þetta hérna, Kristoffer kemst hérna inn í sendingu og sækir hratt af vörninni og kemst í skotstöðu. Nóa gerast hérna undir lokin. Hlynur vinnur boltan, missir hann aftur. En þessi sending ekki góð hjá Þóralli. Boltin upp í hornið. Það Arnleifur. Arnleifur kemur þessu fyrir markið eða hvað Gústaf skallar frá. Hlynur. Á Andra Júliusson, hann á Hilmar, stutt spil. Boltin endar hérna hjá Guðfinni og hann út á Sindra sem fyrir skotið. En allt kom fyrir ekki og þá flautað til hálfleiks hérna á í Akranesöll. Staðan 3-0 í frábærum leik hérna hjá Káramönnum. Fyrsta markið hjá Hlyni Sævari Jónssyni á 19. mínútu. Guðfinnur Þór Leósson bætti öðru markið við á 31. og síðan var það Stefán Ómar Magnússon á 38. mínútu. Við munum kannski renna þessum mörkum í gegn þegar rétt áður en að síðara hálfleikur hefst en við ætlum að taka okkur hlé hérna líkt og aðrir starfsmenn og leikmenn leiksins og komum aftur hérna eftir cirka 15 mínútur ekki fara langt.
Við kemum upp fyrsta markið sem að Hlynur Sævar Jónsson skoraði. Vel klárað hjá honum. Síðan var að Guðfinnur Þór Leósson sem við sjáum hérna fagna bítur nú við. Þarna kemur það. Frábært hlaup og afgreiðslan algjört undur. Og það var síðan síðan var það Stefán Ómar Magnússon sem að jafnaði Andra Júliusson á Andri við það að skora Túta varði vel en Stefán Ómar kláraði þetta færi vel Kára menn að labba hér í hús við lófatak Fréttum að því að Birgir Steinn hefði meiðst eitthvað á ökla og þess vegna hann þurfti að fara að velli En ekki sjáanlegar neinar breytingar á liðunum. Svona við fyrstu sýn. Og engir menn að klárir á hliðalínu eða hvað. Eða jú, það einn sýnist mér KFG maður sem að Nei, það bara vitlis í mér. En þá koma dómarar leiksins. Gunnar Oddur Hafliðason búinn að dæma hennar leik vel. Fyrir hálfleik. Er allt til reiðu og það eru KFG menn sem að byrja síðar áleikinn. Síðar áleikur kominn af stað. Káramenn í þægilegri stöðu og náði nú tali af formanninum hérna í hálfleik og hann var sammála mér í því að þetta bara allt annað lið heldur við erum búin að sjá undanfarið sem að bara mjög gott maður bara skynjar allt aðra stemmingu og allt annan brag bæði andlega og ekki síður spilalega ef að það orð allavega köllum við það og Nú bara, ég vissum að Káramenn vilja nú setja sér að hafa sett markið einnig á það að reyna að halda markinu hreinu sem að hefur gengið afar illa. Það var sennilega ekki haldið hreinu nema í einu leik og það var í fyrsta leik 4. maí gegn Völsungi hérna þegar þeir sigruðu 4-0. Andri vinnur vel tilbaka hérna en Snorri og sterk tækling hérna hjá Árna Þór. Þróvar reikinn tilbaka og Aron hann finnir síðan Gústaf hann út á Guðmund Ásgeir og það Káramenn sem að leggjast tilbaka en það það gestirnir sem að þurfa að sækja og það brýtur Árni Þór á Magnúsi sýnist mér sem að vinna fyrsta bolta Guðfinnur kemur þessi síðan út úr teiknum
boltinn út á Tristan. Tristan aftrengtur hérna. Hlynur kemst í boltan en þeir ná að vinna þetta tilbaka. Snorri inn á Jóhann. Jóhann reynir að leggja hann út. Sindri Snæfells kemst í boltan og það dæmt hotspinna. Sýndist nú Sindri vilja meina að Káramenn ættu þennan. Kemur sendingin inn á Martin Gunnar Bragi nær að kýla þetta frá. Guðfinnur reynir að finna Stefán Ómar, það tekst nú en gestirnir aftur komnir með boltan. Arnleifur skallar þennan upp í loft og upp í rjáfur. Losar þannig pressuna fyrir Káramenn. Svo ummunar. Fær síðan bara að hreinsa hann upp völlinn. Aftur til Túta, nei, til Arons fyrirlega KFG manna. Það er kannski ekki vitlega að segja á mér að renna yfir leikmannalistan hérna þegar færi gefst. Sendingin hérna upp í minnstra hotni Stefán Ómar, snöggur næri að halda þessu inn á en hann dæmdur rángstæður. Já, þá kannski renni yfir í liði Káramanna inn á núna er Gunnar Bragi í markinu, síðan er Árni Þór, Birgisteinn, Teitur og Arnleifur Hjölusson í vörninni á miðjunni er að finna þá Hlyn Sævar Jónsson, Andra Júliusson, Hilmar Halldórsson og Sindra Snæfells Kristinsson, síðan eru þeir tveir frammi eða Guðfinnur í holunni, Guðfinnur Þór Leósson og Stefán Ómar Magnússon fremstur inn á í liði Birgisteinn er náttúrulega farin út af meittur. Sverrimar kom í hans stað. Sverrimar Smárason í liði KFG er inn á Antonio Tuta í markinu. Síðan eru þeir hérna Jóhann Ólafur, Magnús Björgvinsson, Tristan Freyr, Þórhallur Kári, Snorri Páll, Kristófer Konráðsson, Aron Grétar, fyrirliði Gústaf Lúðvíksson, Páll Hróar og Guðmundur Ásgeir Guðmundsson og breytt lið frá upphafi hjá KFG. Aron yfir á Magnús. Magnús næri að halda þessi inn á en börnin hjá Kára búin að vera virkilega traust í dag. Snorri leitar hérna inn á völlin, skiptir yfir til hægri á Guðmund Ásgeir. Guðmundur síðan í fyrirgjöfina á Jóhann vinnur skallan og en hann yfir. Smá mistök í endursýningavélni hjá okkur, hann að ég næ ekki að sýna ykkur. En það var ágætt að það var ekki mark. Á fleiri neitt nátt. Hlynur flyttir þessu áfram á Guðfinn. En Guðfinn nær ekki að koma að svo Stefán Ómar. En Hlynur búin að vinna boltan aftur, tekur snúning. Það eru eins og áður að koma inn á tveir aðri leikir í gangi í annarri deildinni. Í kvöld Selfoss er að vinna Tindastól 2-1 og ÍR-ingar eru 1-0 yfir gegn Þrótti Vogum í Vogunum. Einnig að vera að spila í inkassudeild Karla þar í Njarvík. Afturhelding þar er staðan 0-0 og annar leikur sem hófst líka 19-15 Haukar 1 Leiknir Reykjavík 1. Þannig að það er ÍR-ingar er að ná að fjarlægast Káramenn einnig. Rápar barða hérna hjá Hilmari. Sindri við það að sleppa í gegn. Við klarnar nú fá aukaspirnu. Hlynur vinnur boltan, kemur honum á Andra, hans nýr. Andri missir boltan. Þórhallur kemur hérna með hann út til hægri. Finnur Tristan Arnleifur er gríðarlega grimmur hérna. Kemst fram fyrir hann. Þetta er mikil pressa hjá Káramönnum. Gera þetta vel og Túta setur boltan upp í rjáður.
þá fá Káramenn boltan væntanlega hérna í aftustu varnarlínu Sverrir Hlynur, Hlynur Snorri pressar á hann en Hlynur skilur honum vel kemur honum tilbaka á Teit Teitur á Sindra sem að næra að vinna boltan aftur hérna Læðir svo sendingunni hérna inn fyrir alla Stefán Ómari Andri Júl við það náttu boltan sann að Túta setur hann fram á vinstri kantinn Árni Þór skallar þetta fram á við Aron kemur með hann út, finnur Snorra, hann leggur hann síðan hérna út á Pál Hróar sem að snýr við, finnur Snorra aftur sem að skiptir yfir til hæri og Guðmundur Áskeir kemur með hann hérna upp og reyttur finnur Þórhall Þórhallur leitar að möguleikunum, kemur honum hérna inn á fjarsvæðið Árni les þetta og skallar frá, Pál Hróar Lekkur hann tilbaka á Snorra Snorri síðan út á Aron fyrirlega sem að kemur hérna á ferðinni skoti í varnamann, Teitur ná að vera fyrir þessu Kálki með pressuna núna hérna Kristoffer nálgast endalínuna reynir að koma honum tilbaka tekst ekki broti síðan hérna á Káramanni Stefán Ómar einn af það á móti varnamönnum KFG og vinnur innkast þá kemur fyrsta gula spjaldið sýnist mér og það Kristoffer Konráðsson þá eru skiptingar bunkjaðin báðum ein eða hvað það Stefán Ómar sem að fer af velli og inn á í hans stað að koma Ólafur Karel Eiríksson en síðan það Guðmundur Ásgeir sem að fer af velli hjá KFG og allavega einn af þeim sem að koma inn á Benedikt Darius Garðarsson sýnist mér, númer 35 Ég sá ekki hver annar fór út af Guðmundur Ásgeir og Tristan mögulega eða hvað? Nei Jó, Tristan Freyr sýnist mér Ingólfsson hafa farið af velli Nú tekur smá stund að læra þetta allt sem hann búin nýtt Hlynur, kemur þessu inn á teginn, Guðfinnur að komast fram hjá Túta, Túta fellir hann og það vítaspyrna dæmt. Algjörlega ekkit annað að gera þarna en að dæma vítið. Sjáum þetta aftur hérna, þessi sending og hlaupið hjá Guðfinni. Guðfinnur eins og hann hef aldrei spilað annars þar á vellinum. Virkilega vel gert af allan hátt. Og það Andri Júl sem að fer á vítapunktinn fyrir Kára Andri gríðarlega örugg vítaskytta alla jafna getur bætt við fjórðamarkinu sínu hérna í deildakeppninni Og hann setur þetta miklu öryggi í netið. Markið á 58. mínútu. Sjáum þetta víti aftur hérna. Þetta feikilega öryggt. Það veri ekki nokkur markmaður þetta. Já. Þetta allt að gerast.
Þá koma KFG menn Jóhann út á Gústaf sem kominn hérna út hægra megin. Þúfinnur gerir þetta virkilega vel. Það verður erfitt að velja mann leiksins ímyndaði mér úr röðum heimamanna. Norri fær hann hérna. Páll Hróar kominn í miðvarastöðuna. Gústaf í hægri bakvörðinn. Kemur löngsending fram. Þar varamaðurinn Kristján Gabriel. Og annar varamaður hérna, Benedikt Darius. Setur hann út til baka. Ætla Þóralli, gengur ekki. Hilmar kemur með hann upp vinstri kantinn. Finnur Guðfinn. Guðfinnur síðan reynir að finna hann aftur. Tekst ekki, en Guðfinnur búin að vinna boltan aftur. En missa hann aftur. Sindri. Sindri skiptir yfir til hægri á Andra Júl. Páll Róvar til Varnar, kemur honum inn á Ólaf Karel, síðan kemur fyrirgjöfinn en hún aftur fyrir. Hérna fram á við, Teitur vinnur fyrsta boltan, Jóhann tekur frákastið, Hilmar pressar á hann, kemur þess á Þórhall, reynir síðan að finna varamanninn Guðjón Viðar Viðarsson Skefing sem er komin inn á númer 11. Gústaf með einkastið, fær hann aftur. Nei, fyrirgjöfinni en hún í Hilmar og Hilmar gerir þetta fádæma skynsemi. Þurfum að reysu bara upp í loft, eina rétta í stöðunni og losa pressuna með því. Teitur kemur þessu þetta liti baka á Aron fyrirliða KFG manna. Hróar Finnur Snorra. Snorri yfir til hægri aftur á Gústaf. Aron Snorri kemur yfir til vinstri á Guðjón. Nei, þetta er ekki Guðjón. Benedikt kom inn í vinstri bakvarastöðuna. Aron með sendinguna, Þórallur missir að boltanum hana. Árni Þór með langa sendingu fram, Guðfinnur Leósson eltir, kemst í boltan, vel gert hjá Guðfinni, brotið á honum síðan hana, en ekki dæmt. Aron keyrðan hana niður. Jóhann kemur tilbaka á sæki boltan. Sindri djöflast í honum, en Jóhann gerir þetta virkilega vel, kemst inn fyrir Arnleif sem dæmdur brotlegur. Já. Káramenn ekki sáttir þarna. Fyrsta lagi vildu við fá aukaspyrnu, þarna er að Guðfinnur féll við út við hliðlínuna hægra megin. Og Arnleifur hélt jafnvel að hann væri að fá aukaspyrnuna, held ég. Hver er það sem ætlar að taka þessa spyrnu? Kristoffer. Frábær spyrna hjá honum, er rétt yfir markið. Sjáum þetta aftur hérna.
Kára menningast Árni Þór. En ja, finna Guðfinn Þór. Að ég að hinga til í leiknum, það myndi ég nú segja að allt Káraliði búið að spila glimrandi vel. En þeir sem að hafa nú heilla mig einna mest eru þeir sem að eru nú að kannski spila í aðeins svona minna kunnulegum slóðum allavega hinn síðari ár Sindri og Guðfinnur sem eru búin að vera frábærir á miðinni Guðfinnur orðin eitt fremstur núna eftir að Stefán Ómar fór að velli Þórallur vinnur boltan fyrir KFG kemur honum á Jóhann leggur á stað tekur hérna svig gerir þetta virkilega vel fyrirgjöfinn og það leikmaður númer 28 Kristján Gabriel Kristjánsson sem á þennan skalla sjáum þetta hérna aftur hefði hæglega geta gert meira úr þessu frábærlega gert hjá Jóhanni skemmtilegi taktar þarna Andri gerir þetta vel tekur síðan snúninginn leggur hann tilbaka á Ólafur aftur á Andra hann á hlín lipulega spilað Sindri lengir hann á Arnleifur síðan hérna með Hilmar með sér finnur hann út í vinstra megin Hilmar kemur inn á völlin, leggur hann tilbaka á Sindra, Sindri fer bara í skotið og þetta erfitt skot fyrir Tuta og hér hver er það, Ólafur Karel sem að fylgdi eftir. Þetta var dauðafæri fyrir Káramenn, broti hérna á Andra Júl, þá getum við séð aftur þetta skot frá Sindra, hann nú ekki markhefnasti maður í liðinu og síðan það Ólafur Karel sem að skoti í slá. Skipting hjá Káramönnum hver það sem að koma inn á hana það allavega Arnleifur Hjölufsson sem að fer að velli Róbert Ísak Ellingsson kemur inn á í hans stað bjóðum hann velkomin, leikmann númer 17 aukaspinnan er hérna inn á teginn Jóhann hreinsar þetta upp í loft og Káramenn fá boltan hérna aftur til Gunnar Braga Gunnar fer bara með henni rólegheitunum inn á teginn tekur hann síðan upp Ólafur Karel á Árni Þór sér hérna hlaup hjá Róberti sem hann finnur reyndar með hjálp frá Guðfinni frábælega gert og Andri kemur hann síðan á Hilmar Halldórsson sem að bætir við nei það dæmt rangstaða dæmt á hvern var rangstaðan á Hilmar væntanlega hlýtu bara að vera það eiginlega ekkert annað moment sem að bauð upp á það en frábælega spilað já, hér er Róbert að sleppa í gegn Róbert komin einninn á móti Tuta þetta aldeilis að opnast hérna komið aldeilis stuði í þennan leik og einn KFG manna liggur eftir en hérna kemur þetta sendingin frá Ólafi, nei Hlyni inn á Róbert og Aron fer hérna í hann eftir á en nær skotinu það Aron sem að finnur fyrir þessu og Töltir hérna í áttin að varamannabæknum. Sjáum
Já, Magnús Björgvinsson hefur farið út af sem farið út af áðan í skiptingarhrúðunni. Var einn af þeim, en Aron einfaldlega að fara út af og í hans stað ég var gíska á Finn Axel Hansen allavega ekki komin inn á einnig Arnar Þór Ingarsson Sigur Helgi Harðarsson en báðir líka ókomnir inn á Þórallur fyrir að velli það tvöföld skipting þá endanlega og Tómas Orri að koma inn á líka Snorri dettur þá niður í hafsendastöðuna á og Arnar Þór Ingarsson kemur inn á líka Arnar Þór og Tómas Orri Bonni velkomnir hann teitur ekki neinu vandræði með þetta Kristoffer Hlynur pressar á hann full mikill hörku finnst dómar Alexins Kaspinnan á hættulegum stað hérna Kristoffer Tekur hana inn á fjarsvæðið, Snorri fyrir loftið, Káramenn á að hreinsa þetta frá og Árni, nei, honum tekst ekki að setja hann upp í loft. Kemur honum aftur á móti á Guðfinn sem að brýtur af sér og óheppinn þarna Guðfinnur. Það var nú ekki ætlunin hjá honum að brjóta þarna. Frá Sindra yfir til hægri á Andra Júl Andri fer á stað skiptir yfir á Róbert sem á fjörstönginni Róbert hótar skotinu, leitar síðan að betra skoti og fer í skotið og skorar 5-0 frábært mark hjá Róberti gríðarlega vel gert sjáum þetta aftur hérna sendingin góð, tekur hann á kassan hótar skotinu Fer með hann síðan yfir á hægri og þetta óverjandi fyrir Tuta í markinu. Virkilega, virkilega vel gert. Velkomnir aftur, Káramenn, segi ég nú bara velkomnir. Þetta það sem að IA TV vill sjá frá ykkur og áhorfendur heima líka. Þetta mark á 72. mínútu. Spinnar hérna út á hægri kanti sem að KFG menn eiga Kristoffer stór hópur af mönnum inn á teignum þessi kemur inn að markinu og siglir gegnum allan pakkan og aftur fyrir Gunnar Bræði gefur sér góðan tíma í þetta Þetta síðan fram Ólafur Karel að fleita sig áfram
Þetta er svona að renna botnin úr þessu hjá gestunum. Kunni bara að leggja sér aðeins hérna að pyrra þá. Gunnar kastar þessu út á miðuna og Óla Karel sem tekið niður. Pétur upp í vinstra hornið, Hilmar að elta það. Tómas Orri til varnar, Tómas Orri eru undan í boltan en setur hann aftur fyrir, eða hvað? Nei, þetta nú sennilega einhver Salomons dómur í staðan fyrir að dæma aukaspyrnuna á Hilmar. Ímyndaði mér en Tómas Orri sýndist mér nú snertan síðast hana. Kemur langur bolti fram, góð barátta hana hjá gestunum. Þeir eru ekki búin að gefast upp, Kristoffer á Benedikt. En hann dæmdur rangstæður. Skoraði nú úr þessu færi, sýndist mér. Sáum hérna dramatíska mynd af flagginu. Og gefa Kára með sér góðan tíma í öll föstleikadriði. Þurfa ekkert að flýta sér. Snorri skallar þetta frá. Sverrir að missa boltan hann frá sér, kemur hún þetta tilbaka á Gunnar Braga sem hann losar hann beint af Hlyn. Hlynur á Andra. Andri á Ólaf Karel sem skiptir yfir á Sindra. Finnur Hilmar tekur nett skæri hérna en Tómas Orri sér við honum. En missi boltan út af. Selfyssingar konni 4-1 á móti Tindastóli. Þeir Tindastóls menn ætla ekkert að sjá til sólar í á þessu tímabili greinilega. Mikil barátta þarna. En staðan ennþá óbreytt í Vogunum. 0-1 fyrir ÍR. Róbert brotið á honum. Róbert búin að koma vel inn í hennar leik hérna. Það er ekki Andri sem að tekur þetta, það þykir mér ansi líklegt. Markaskorunin dreifð hjá heimamönnum í kvöld. 5 markaskorarar. En Andri, ég sé hann alveg skjóta hana. Er með Hilma með sér hérna úti vinstra megin. Leggur hann hins vegar út á Sindra Snæfells. Og þetta er víðsfjari og í innkast. Við erum ekkert sína það aftur, en gerum honum það ekkert honum Sindra. Skotið hans á hann öllu betra, Sverrir vinnur boltan, kemur með hann hérna fram. Sverrir reynir að læða honum til hægri, tekst ekki, Hlynur kemur út úr þögunni með hann. Leggur síðan til allugu hérna, er hann nálgast teginn, er verjast þessu vel. Guðfinnur kemur þá bara út og sækir hann á Sverri, hann á Róbert út í vinstra horninu. Róbert síðan með fyrirgjöfina, Tómas, nei það er Gústaf sem skallar hann frá. Þá koma þeir á ferðinni, Jóhann hérna á fleigi ferðu upp hægri kantinn. Nálgast teginn, Teitur les þetta, vantaði einhverja hjálpaðna. Jóhanni hljóp bara í þrótt. Ólafur út á Árna Þór. 12 mínútur eftir að venjulegum leiktíma. Boltinn nú til vinstri. Benedikt reynir að finna samherja þarna, tekst ekki. Róbert vinnur til baka, hirðir boltan. Hilmar, Róbert kemur utan á hann. Hilmar með undir mikilli pressu hérna frá Tómasi en nær að snúa þessu út úr þessu. Kemur hún síðan á Róbert fer á hægri fótinn, kemur með hann fyrir en ekki nógu góð sending. Árni Þór mættur á svæðið, kemst fram fyrir KFG mannin hana
og vildi nú fá aukaspyrnu handa sýndist mér. Fýtt sprettur hérna hjá Kristjáni Gabriel en endar að því að stíga á boltan missan Robert á Hilmar. Hilmar fer á stað, Tómas til varnar, Hilmar inn á völlin, kemur sér í skotfæri og þetta hefur viðkomu í varnamanni og í fangið á Tito í markinu, Tuta. Kristoffer. Andri á Hlyn, Hlynur leitar að möguleikunum, sér hlaup frá Hilmari hana, sendingin ekki nógu góð, Hilmar kemst í boltan og innkast dæmt, það skipting, það Marín og Hilmar Ásgeirsson að koma inn á í staðinn fyrir fyrirliðan Andra Júliusson sýnist mér, Andri að vanda búin að eiga góðan leik, kemur fyrirliða bandinu á Teit Pétursson. En gaman að sjá Marino koma hérna inn á. Marino átti í erfiðum bakmeiðslum. En hérna mættur á svæðið. Gaman að sjá, Sindri kastar þessi nokkuð, Finn tekst ekki. Kast. Hér liggur Hlynur. En staðin á fætur. Og KFG tekur það engastið, Tómas kastar þessu tilbaka á Gústaf. Snorri núna komin í, í hafsendastöðunni. Gústaf komin aftur í hafsendastöðuna. Sending upp í hægra hornið. Þetta góð móttaka hjá Jóhanni. Og vinnur innkast. Kristoffer missir hann aðeins og langt frá sér Ólafur Karel. Gerir þetta skemmtilega Guðfinnur, hlaupið inn í hann. Guðfinnur fær bara engar aukaspyrnur í þessum leik, það bara svoleiðis. Þarna fannst mér klárlega á honum brotið með fullri virðingu og algjörlega hlutlaust mat að sjálfsögðu. Enda erum við í að TV menn þekktir fyrir ákaflega mikla prúðmennsku, sérstaklega í skarð dómara. En leikurinn látinn fljóta hana. Sindri kastar þessu fram á því, Tómas vinnur skallan. Ólafur Karel vinnur síðan hennan skalla. Sindri kominn í vinstri bakvarastöðuna núna hérna eftir að Arnleifur fór af velli. Ólafur Karel leysir hana að vinna á miðjunni. Aukaspyrna síðan dæmd á Kristján Gabriel. Nett sending hérna á Sindra. Sindri finnur Robert. Robert leitar að svæði, finnur ekki sendinguna, kemur honum síðan út til hægri á Árna Þór. Árni Þór út á Marino. Marino fer á stað, finnur, reynir sendinguna hérna inn á Árna Þór aftur. Aðeins og framalega. Árni Þór kom að á fleigi ferðin á teginn. En KF kemur taka annan boltan. Sverri Mar lesa þessa sendingu. Hotni út á Marino. Marino upp í hotnið á Robert. Robert
nær ekki að koma sér í fyrirgjá stöðu, kemur nettur kloppið þarna, núna getur hann sett hann fyrir, setur hann fast niðri. Og þetta hotspinna, þetta var verulega vel gert hjá Róberti, verðum bara að sjá þetta aftur, sjáum við þennan, hérna, bám. Og first sending sem að túta á í vandræðum með, þá skipting hjá Káramönnum. Það Teitur Pétursson sem að fer að velli. Og Kristoffer Daði Garðarsson kemur í hans, nei þetta Gylfi Brynjar Stefánsson sem kemur í staðinn. Þá verða einhverjar tilfærslur væntanlega, þá Sverri Mark kom með fyrirliðabandið. Og Guðfinnur settur niður í hafsendin. Hann búinn að, það töluverð áherslu breytingi á honum. Og þetta segja það, þá kemur hotspinnan, Hilmar tekur hana, þeir koma þessu frá, Róbert, hann ekki að stilla sig af í skotið, fer með hann út til vinstri, Gylfi Brynjar í skotið, en það vel yfir markið. Sjáum þetta aftur hérna, Róbert út á Gylfa, en hann með skotið himinhátt yfir. Kemur Kristoffer. Sending út á Benedikt. Benedikt hittar aftur að Kristoffer, finnur hann. En Hlynur virkilega sterkur hann að Hilmar. Hörðu, þarna verulega ljótt brot hjá Guðjóni Viðarssyni. Þetta hlýtur einfaldlega að vera rautt spjald. Það ekkert annað sem kemur til greina þarna. Heldur en, já, hann fer í vinstri vasan og rautt spjald á loft, ekki spurning. Þetta algjörlega glórulaus tækling og á ekki að sjást. Guðjón Viðarsson Skefing má bara fara og skamma sín. Þarna hefði hann geta bara hreinlega meitt Hilmar Halldórsson alvarlega. Og þetta á ekki heima inn á fótboltavelli og allra síst í, við erum komin upp í aðra deild. Þetta svona brot sem að maður sagði kannski í einhverri utan deild einhverstaðar. Lætur hann og leikinn fara af stað þó að maðurinn sé ennþá á vallarsvæðinu, gerir athugasemd við það. Hann fékk, sá það að dómari leiksins fékk svona second opinion eins og maður segir. Hilmar brýtur af sér hérna. Strangt í tekið á leikmaður sem að vikið að velli að yfirgefa leikstaðinn alveg. En hann stendur ennþá bara á hlaupabrautinni hérna alveg við völlin. Sem mjög áhugavert. Thomas með þessa spinnu bara eitthvert út í loftið. Gunnar Bragi hirðir hann upp. Þá held ég að þessi leikur sé nú bara að renna sitt skeið á enda. Mér var svo mikið þessa tæklingu að ég gleymdi nú bara að fá endursýningu af henni. Enda kannski þetta ekki eitthvað sem að maður vill vera rifja upp á flagga. Þannig að það kannski ágætt. En ágætt að Hilmar stóð upp úr þessu og ósár eftir þetta. Jóhann gerir þetta vel, Jóhann að þrengtur þarna, Hlynur og Hilmar kemur síðan og Hilmar aftur tekið niður núna af Tómasi. Hvað í gangi og Hilmar núna svara fyrir sig og nú geti Hilmar verið að koma sér í mikil vandræði. Þetta í annað skipti sem hann tekið niður grottalega og núna Hilmar mjög líklega búinn að vinna sér einn rautt spjald. Mér þætti það ekki ólíklegt og ekki óeðlilegt í rauninni. Tómas liggur eftir viðskipti sín við hann. Og rautt spjald á Tómas. Og síðan væntanlega Hilmar Halldórsson. Ég held að það sé lítil spurning um það. Að
Menn eiga að láta dómaran, nei, hann fer í hægri vasan með guldspjald fyrir Hilmar. Guldspjald, hann stálheppinn, hann Hilmar. Já, ég sammála því sem að heyrist af bekknum hjá KFG en þessi leikur að leysast upp í einhverja tóma vitleysu. Bæði skiptin það Hilmar Halldórsson sem að færa að kenna á því. Hilmar fær boltan aftur hérna. Ætlar einhver að koma í hann núna? Nei, hann snýr hérna fram og tilbaka. Árni. Árni Þór með fyrirgjöfina, Gústaf skalla frá. Jóhann á fyrstur í boltan, gerir þetta vel. Búin að heilla mig mikið þessi strákur. Vinnur hann aftur. Robert kemur síðan og heyrðir hann upp á Árna Þór. Árni Þór á Marino. Marino missir hann aðeins og langt frá sér hérna. Og Páll Róar vann á honum boltan, komum á Snorra. Núna þetta orðið mjög erfitt. Jæja, Sindri láttu vaða og hann kemur með skoti en það er nokkuð hátt yfir. En ágæti skot engu að síður hjá Sindra. Hann búinn að gera sér líklegan hérna. Já, í þrí gang. Þetta var öllu betra heldur en síðasta skot hjá honum. Snorri kemur þessu hérna á Pál Róar. Pál Marino vinnur af náunum. En þeir ná að koma þessu í var og túta langan fram hérna. Ekki dæmt. Nú lætur hann leikinn bara fljóta eins og hann getur. Guðfinnur. Út á Sindra, Sindri leggur á stað, Jóhann á eftir honum, finnur Hlín sem að, Hlín Sævar sem að tók skot þarna beint í varnamann, Arnar Þór upp í hornið á Jóhann. Þeir skildu þú ekki alltaf að skora hérna tveimur færri. Jóhann fær hann aftur, Jóhann leitar að fyrirgjöfinni að skotinu, að næ, skotinu, Gunnar Bragi ver. Það var nokkuð hættulegt færi. Sjáum þetta hérna. Þetta fast. En Gunnar Bragi vel staðsettur í markinu. Þá koma Káramenn. Hilmar. Fær hann aftur hérna. Heppin yfir á Marino. Marino með fyrirgjöfina. Og það Gylfi Brynjar. Stefánsson að kemur. Nei, það dæmt rangstaða. Ákveð veit ég ekki. Já, við verðum ekki að gera ráð fyrir því að það sé Gylfi. Gylfi ansi innarlega þarna en maður sér alltaf enga veginn hvar boltinn í línu. Það bara flautað af hér. Og við já, fögnum því bara hreinlega frábær sigur Káramanna í leik sem að var að leysast upp í algjöra dellu hérna í lokin en 5-0 sigur og við skulum rifja upp það sem gerðist í leiknum. Fyrst var það Hlynur Sævar Jónsson sem að skoraði þetta listilega fallega mark. Síðan var það Guðfinnur Þór Leósson. Við fáum alltaf fagni hjá honum fyrst en það sjáum hvort það kemur ekki aftur. Þannig kemur það afgreiðslan hjá Guðfinni verulega góð en myndtruflanir í þessari endursýningu. Síðan var það Stefán Ómar Magnússon sem að bætti við þriðja markinu. Eftir að Andri Júliusson komst í dauðafæri túta varði frá honum. Stefán Ómar skoraði. Síðan fengu Káramenn vítaspyrnu. Þegar að túta braut á Guðfinni og úr vítaspyrnunni skoraði Andri Júliusson af miklu öryggi. Síðan var mark dæmt af Káramönnum, það var kannski gaman að rifja það upp líka vegna rangstöðu, annað mark Róbert. Nei, já, jú, þarna, þetta var annað, þetta var færi hjá Róberti, en fimmta markið
kom síðan á 72. mínútu. Robert gerði þetta virkilega vel snirtilega og ég ætla mér að stökkva niður á völl núna og reyna að ná tali af honum Skarphéðni Magnússyni. Loksins hefur maður tilefni til þess að fá jákvætt viðtal við þjálfara Káramanna og ég verð bara að nýta það tækifæri og ég kveði ykkur svo niður á velli. Já, ég veit það, ég fæ hann hérna til mig. Vistu það? Jæja, Skarphéðinn, loksins sigur og það var bara glæsilegur sigur. Þetta var bara samfærandi og við vorum bara miklu betri og sýndum bara hvað við getum í fótbolta. Búið að vera brekka en við ætlum bara að snúa við blaðinu og þessu. Nú var bara, maður sá það eiginlega bara strax að var einhvern veginn allt annar bara bragur, allt önnur stemming, allt önnur svona andlega hlýðan var allt önnur heldur en bara hérna fyrir viku síðan. Eruð þið búin að vinna eitthvað hreinlega, hvað þið búin að gera þessa síðustu viku? Þetta bara spurning hvenær þetta myndi smella og þetta small í dag og þetta búið að vera fínir leikir hjá okkur undanfæri en ekki gengið úrslitin eftir því en nú voru allir kláru á sínum hlutverkum og ef menn eru kláru á sínum hlutverkum þá gengur vel. Þið voru náttúrulega farnir að nálgast botnin töluvert mikið og þá náttúrulega nálgast menn alltaf punktin til þess að spynna sér í. Erum við að fara að sjá okkur, spynna okkur ennþá, herra, er sjálfstrausti komið? Já, klárlega, við erum bara í þessu til að vinna alla leiki og förum í alla leiki til að vinna og höfum gert það hingað til. Nú gekk það upp og við fylgjum við bara eftir í næsta leik. Virtist nú eins og leikurinn væri að leysast upp í einhverja vitleysu hérna undir lokin. Viltu segja eitthvað um það? Ég mest ánægður með Hilmar, hann grjótharður. Hann sýndi það þessum leik og bara hrósa hann. Nú voru hérna, varstu með Guðfinn framalega á vellinu núna, Sindri kemur inn á miðuna. Báðir fannst mér standa sig virkilega vel í þessum hlutverkum. Er þetta eitthvað sem að við getum farið að sjá áfram í næstu leik? Ég meni, það stóðu sig bara allir gríðarlega vel og Guðfinnur og Sindri á mjög vel og allt liðið og maður veit aldrei hvernig er næstu leikur. En þetta er eitthvað til að byggja á. Takk fyrir spjallu og til að hafa mikið með sigurinn. Þá förum við að segja þetta gott hérna úr Akranshöllinni, frábær sigur Káramanna 5-0 loksins. Við þurftum að bíða lengi eftir þessum en þegar það smalla almennilega og frábær 5-0 sigur og vonandi er framhaldið bjart. Ég ætla að minna á það að núna helgina, laugardag og sunnudag verðum við með stórar og miklar og langar beinar útsendingar frá Norðurlandsmótinu í 7. flokki Kalla hérna frá Jaðarspökkunum á Akranesi. En þanga til ætla ég að minna ykkur á það að við eigum öll bara eitt líf. Við þökkum og kellaðum fyrir bæði mig, Örn Arnarsson og Ingimar Elvar Ágústsson sem var með mér á kamerunni. Takk fyrir okkur.